ضلالة وكل ضلالة في النار. ويقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo ɗen yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, hiɗen jarna mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala handuɗo e jarneede. Hiɗen du'anoo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, kañum e ɓeynguure maɓɓe e sahaabaaɓe maɓɓe tambitiiɓe kaa ɗoo diina haa ɗum ɗoo hewti en ɓe waylaali. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Ko wano non kadi denndaangal iwtirɓe ɓaawo maɓɓe no moƴƴiri haa ɲande darngal. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, kono ɓe maakiri nii, yen weltano Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray hiɗen ɓeydondira ko yowndiri e kaa ɗoo diina meɗen. Yani ko ɓeydondirgol, hay meere yewtataake ɗoo huunde wonde hesere. Waɗi non ko ka suudu Allahu subhanahu wa ta'ala wonɗen. Ɲande woo hiɗen anndintineede ɗoo, en addataa ɗoo huunde tawta nde ɗoo yewtaaka haa hannde. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko yowndiri e ngal ɗoo ganndal. Ngal ɗoo ganndal ko ngal ɗoo woni ko poncanta neɗɗanke on, ko ngal ɗoo woni ko jalbinanta neɗɗanke on, fii yo rew Allahu subhanahu wa ta'ala, hara o fallondiraali e makko. Ɓawto ɗum, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, o ɲentina ɓe hara o fallondiraali, o luutondiraali e maɓɓe. Kono si tawi wonii ngal ɗoo ganndal ngal heɓaaki, a fiyondiray, a fallondiray e Allahu subhanahu wa ta'ala, sikka hiɗa moƴƴinde, kono hanndaar ko bonnugol wonɗaa. Ko wano non kadi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, a faalete, a rerɗiray iwtirgol ɓaawo maɓɓe, kono si tawi wonii a jogaaki ganndal, anndaa ko honno ɓe wonnoo e gollirde ɗee ɗoo dewe, a fallondiray, luutondiraa e maɓɓe. Haray ngal ɗoo ganndal, musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiyen soggiranii yewtere men nden. Aranun ɗum en jantoto yoga ko sappantoo en fii ɓural ɗaɓɓugol ngal ɗoo ganndal, kurkanagol ngal ɗoo ganndal. Ko ɗum woni ndee ɗoo Alqur'aanaare kañum e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓawto ɗum, sappoɗen ko e juuɗe homɓe woni ko ngal ɗoo ganndal ngal ƴettetee. Ɓawto ɗum, sappoɗen fii gollitirgol ngal ɗoo ganndal. Ɓawto ɗum, hombiren yoga e wasiyeeji. Ɓawto ɗum, timmintinnen, yo Allah subhanahu wa ta'ala arsuku en timmoode moƴƴere. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ngal ɗoo ganndal, Allahu subhanahu wa ta'ala hino janti ɓural ngal ka Alqur'aanaare teddunde. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Allahu subhanahu wa ta'ala ka deftere makko teddunde o wi'i, o seedike wondema alaa mo no rewee e goonga sinaa kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɓawto ɗum, malaa'ika ɓen kamɓe kadi ɓe seedike wondema alaa mo no rewee e goonga sinaa Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala humpiti en wondema joomiraaɓe ganndal ngal kadi ɓe seeditike wondema alaa mo no rewee e goonga sinaa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗoo ko sappantoo jiyaaɗo on ko ɓural ngal ɗoo ganndal. Allahu subhanahu wa ta'ala o humpiti en wondema jooma ganndal seeditike alaa mo no rewee e goonga sinaa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗoo hino haani memmingol gilkun ɓernde neɗɗanke on, fii kanko kadi yo wonu ɗaɓɓoowo ganndal, fii yo wonu neɗɗanke ɗaɓɓoowo ngal ɗoo ganndal, o annda ko no Allahu subhanahu wa ta'ala rewretee. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i: يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح. Allahu subhanahu wa ta'ala, wano Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala jantiri non ka Madarij, e konnguɗi makko heewɗi e defte makko, o wi'i, ndaaru e oo ɗoo aaya ka Suratul Maa'ida, ko honno Allahu subhanahu wa ta'ala sappori fii ɓural ganndal. E oo ɗoo aaya, Allahu subhanahu wa ta'ala o sappii fii ndun bareeru jannaandu, eltaandu ko innetee kon waaño, e ndun bareeru ndu jannaaka ko innetee kon waaño. Bareeru jannaandu ndun, eltaandu ndun, si tawii wonii nduu ɗoo ndu nannganiima kullun, hino dagoo ka ɲaamaa kun ɗon kullun, wano karamokooɓe fiqhu ɓen sappori non, tafaasiiluuji hino e muuɗum. Ɓawto ɗun, nduu ɗoo bareeru ndu jannaaka, si tawii wonii ndu nanngi, ndu anndinaaka ko innetee kon waaño, no gasa ko hoore mayru ndu nannganta. Nduu ɗoo, si ndu nanngii, dagataako nde ɲaamata. Ndaaru ko honno Allahu subhanahu wa ta'ala ɓurdindinni ngal ɗoo ganndal hakkunde ndun bareeru jannaandu e ndun bareeru ndu jannaaka. Ɗun ɗoo hino haani memminde ma an kadi fii yaa wonu on neɗɗanke ɗaɓɓoowo ganndal ko rewra Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala himo sappanoo en ɓural ngal ɗoo ganndal. O wi'i, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Lanndee joomiraaɓe ganndal ngal, joomiraaɓe faamu ngun, annduɓe Alqur'aana kañum ma e sunna, si goɗɗum jilɓanii on ka diina mooɗon. O wi'aali yaa lanndo hay e gooto sinaa joomiraaɓe ganndal ngal. Ɗum ɗoo hino holla en ɓural ngal ɗoo ganndal. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i ka deftere makko teddunde, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب." Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, wi'an ɓe, yalli hino fota ɓen yimɓe annduɓe e ɓen yimɓe ɓe anndaa? Ko ɗum woni fotata? O wi'i ko waajitotoo, ko taskotoo yamirooji Allahu subhanahu wa ta'ala ɗen, e ko haɗi kon, iwtira ɓaawo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hara luutondiraali e makko, ko ɓen yimɓe annduɓe, ko ɓen yimɓe faamu, ɓen jogiiɓe haqqillaaji. Haqqille maa ɗen an tun waawataa maa ɗum ƴoyre rewgol Allahu subhanahu wa ta'ala, inna a waɗii dewal. Ko waɗi non haray ko e haqqille maa ɗen wonɗaa e mahaade, wonaa e Alqur'aana kañum ma e sunna. Kala on mahiiɗo e haqqille muuɗum, o acci ɗon mahagol e Alqur'aana e sunna, no moƴƴunooɓe feƴƴunooɓe ɓen faamirnoo non, haray o yeebike. Yo Allah subhanahu wa ta'ala danndu en. Ɓawto ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala ka sappanagol en ɓural ngal ɗoo ganndal, o wi'i honno? O wi'i, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." O wi'i ko hulata mo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, no o haanaa hulireede non, ko ɓen yimɓe jannguɓe. Ɓen yimɓe annduɓe, annduɓe keeri ɗi Allah subhanahu wa ta'ala kerni ɗin, annduɓe ko honɗum woni sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, annduɓe ko honɗum woni tawhid, annduɓe ko honɗum woni shirku, ɓe rento e muuɗum, annduɓe ko honɗum woni sunna, ɓe gollitira on ɗon sunna, annduɓe ko honɗum woni bid'a, ɓe woɗɗito e bid'a on. Ndaaru yimɓe ɓe anndaa ɓen, ɓe faamaali piiji ɗin, jillondirani ɓe, nokkeeli goo yahi haa tawi ko sunna on wonti bid'a, nokkeeli goo yahi haa tawi ko bid'a on wonti sunna. Yani انقلبت الموازين, yani peesirɗe ɗen waylondiri. Ɗum ɗoo ko ko yowondiri e ɓural ganndal. Allahu subhanahu wa ta'ala himo wi'a ka deftere makko teddunde, o wi'i, "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." O wi'i himo ɓantana ɓen yimɓe gomɗinɓe e mooɗon, kañum ma e ɓen joomiraaɓe ganndal darjaaji, ko ɗum woni tooweende. Ɗum ɗoo ko ɓural ngal ɗoo ganndal. Immorde e ɗee ɗoo aayeeje e ko wonaa ɗum ɗoo kadi ko joli ka Alqur'aanaare teddunde fii ngal ɗoo ganndal, sabu raɓɓuɗugol waqtu on, no gelorɗon non, no wiiruɗen non ko anndintindirgol tun. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, wano ardi non ka Bukhari, ɓe maaki wondema kala mo Allahu subhanahu wa ta'ala faandani moƴƴere nden, o faalana moƴƴere, o faaminay mo ka ɗoo diina. Yani mafhumu on, si tawii wonii a faamii yewtere nden, kala on mo o faalanaa ko wonde ko moƴƴere, o faamintaa mo ka ɗoo diina. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko yewti ɗum ɗoo. Ɓe maaki, kala on mo Allahu subhanahu wa ta'ala faandani moƴƴere nden, faalanaa moƴƴere nden, awa, Allahu subhanahu wa ta'ala arsikay mo ko innetee kon faamu, yani faamugol e ka ɗoo diina. Buy hino janngi Alqur'aana, hino rewi e muuɗum, kono tawata fiqhu alaa ton, faamu alaa ton, wano Khawarij, kañum ma e yimɓe bid'a. E no alhaali maɓɓe woniri fow, ɓe janngi Alqur'aana kañum ma e sunna, kono ɓe heɓaali ko innetee kon fiqhu. Fiqhu salafu salih, fiqhu no sahaaba ɓen faamirnoo non ɗii ɗoo ɓulli ɗiɗi, ɓe faamiraali non Alqur'aana kañum ma e sunna. Ɗum no wiyataake fiqhu. Kala mo Allah subhanahu wa ta'ala faandani moƴƴere, o anndinay mo, o faaminay mo ka ɗoo diina Allahu subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, كما جاء عند أبي داود من حديث أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hadiis on hino ka Sunan Abi Daawud, ɓe maaki, kala on mo Allahu subhanahu wa ta'ala faandani moƴƴere, kala on ƴettuɗo laawol, hino yahude ɗaɓɓugol ganndal, yalti ka suudu muuɗum, hino tambii ndee ɗoo Alqur'aanaare, maa ɗum sunna Nelaaɗo on, hino yahude anndinagol ɗum ɗoo, ɓeydagol e kaa ɗoo diina muuɗum, Allahu subhanahu wa ta'ala newnanay on tigi laawol fii naatugol ka alijanna. Ɗum ɗoo ko fii yo memmine musiɗɗo julɗo tedduɗo, wonaa on neɗɗanke mo tawata naa ƴettugol Alqur'aana on waɗa mo ɲaamirɗo, naa ƴettugol Alqur'aana on haɓɓa mo, maa ɗum tuma suumayee hewti tun, maa ɗum tuma innaa goɗɗo maayii tun, tawata ko ɗum ɗon Alqur'aana wonaa e janngireede. Wallahi, Allahu subhanahu wa ta'ala wonaa ɗum jippiniri Alqur'aana. Alqur'aana on o jipporaali fii ko innetee kon commerce, ko ɗum woni tijaara. Allahu subhanahu wa ta'ala ko sabu goonga woni ko o jippiniri ndee ɗoo Alqur'aanaare jento. Allahu subhanahu wa ta'ala himo yewta ma ka suurati Suratul Isra, o wi'i, "وبالحق أنزلناه وبالحق نزل." Ko sabu goonga woni ko min cippiniri ndee ɗoo Alqur'aanaare, ko sabu goonga kadi woni ko nde cippori. Tawta ko ndee ɗoo hannde wonaa e waɗeede équipe hoy fii ñaamirɗo. Alqur'aana wonaa ɗum woni ko cippornoo. Kono ɓay wattiraama non, haray ko neɗɗanke on anndi ko honno. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ruttu en e faamugol oo ɗoo Alqur'aana. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ko ɗum ɗoo woni ko ɓe sappi. Laawol ngol newanto ma naatugol aljanna. En fof meɗen, sa yii goɗɗo hiɗo hoora ɗoo balɗe 29, maa ɗum 30, maa hino hajja, maa hino itta zakka, maa hino waɗa denndaangal dewe kummaluuje, ko fii naatugol aljanna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe sappanike ma laawol ngol rewraa e muuɗum, fii yo newano ma naatugol ka aljanna. Hino laawol ngol. Ƴettugol ndee ɗoo Alqur'aanaare, kañum ma e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓattoo yimɓe annduɓe ɓen wano ardoyta non. Etoo ɗum ɗoo hejjida e golleeji mun ɗin. Ndaaru ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hari ɓe liggaade. Hari ɓe liggaade. Seydina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ɓe laatino kamɓe Ansaariyankoojo goo, hiɓe gollaynoo e pilaasi gooto. Kono si tawi wonii Seydina Umar ɓe seenike ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fii ƴettugol ngal ɗoo ganndal, Ansaariyankoojo on habboo ɓe ka place haa ɓe yaha. Ɓawto ñannde Seydina Umar habbotoo ɓe ka place, o Ansaariyankoojo o yaha ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fii ƴettoygol ganndal ngal. Kono hannde enen wi'en tigi tigi on, o tigi alaa ko acca ka place, o tigi alaa ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, paykoy ko fof hino ka lekkol. On tigi no gasa jooɗoo ɗon ñallal ngal fof, no gasa hara on tigi lanndaaka. Maa ɗum jooɗoo ɗon ñallal ngal fof fii innugol laamu ngun hino waɗiri nii. Maa innitugol hin ɗum ɗoo e ɗum ɗoo alaa e heɓaade. Ñallal ngal feƴƴira nii, an e aduna ñaaminiron haa tawi on Allah subhanahu wa ta'ala, menen kadi men janngay, men janngay. Waawataa newraade non, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɓee ɗoo ko nii wonnoo, Seydina Umar e hoore muuɗum. Tawata oo ɗoo accitayno nokku makko ka wonnoo e liggaade, o yaha fii ƴettoygol ngal ɗoo ganndal. Ndaaru Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, tuma nde ɓe yaltunoo Baghdad, ɓe fokkiti ka Abdurrazzaq San'an, ɓay ɓe fokkitii ton ɗaɓɓoygol ngal ɗoo ganndal, yumma maɓɓe yooɓinii ɓe, ɓe ari haa e laawol ngol, njooɓa on lanni. Imam Ahli Sunna wal Jamaa, Imam Ahmad wonaɗaa yewteede fii muuɗum. Njooɓa on o lanni, tawi ko ɓe liggo, ɓe heɓa ko ɓe hewtiroya ka Abdurrazzaq fii ƴettugol ngal ɗoo ganndal hadiis. Kono ɓe wakkilii, ɓe yahi, ɓe hewti, ɓe ƴetti e juuɗe makko. Ndaaru ko innata haddathana Abdurrazzaq, haddathana Abdurrazzaq, e fillayeeji Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Ko yen wakkilo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Kono ɗoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sappanii en ko yowondiri e ɓural ngal ɗoo ganndal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wano Seydina Usman radiyallahu ta'ala anhu fillorayni en non, wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Ko ɓuri moƴƴude e mooɗon fow ko on jannguɗo Alqur'aana on, haa o faami on, ɓawto ɗum o janni oo ɗoo Alqur'aana. Ɗum ɗoo ko yoga e ɓure ngal ɗoo ganndal. Yoga e ɓure ngal ɗoo ganndal wano gelorɗon non. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, wano Imam Ibn Rajab al-Hanbali eggiri non ka deftere makko Jami'ul Ulum wal Hikam, Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ɓe maaki, ngal ɗoo ganndal si tawii woni anniye on laaɓi, ngal ɗoo ganndal anniye on ngal laaɓi, tawata neɗɗanke on janngiroyaali e leyɗe Aarabu fii artugol kañum kadi yo inne ko kaari en nii, townugol bala. Neɗɗanke on janngiraali ɗum ɗoo fii juulirde hino darneede nokkel kaari. Neɗɗanke on janngiraali ngal ɗoo ganndal fii yo julnu qiyaamul layli maa ɗum goɗɗum goo. Si anniye on moƴƴi, Imaamu Ahmadu ɓe maaki hay e meere alaa ko fotata wa ngal ɗoo ganndal si tawii woni anniye on moƴƴi. Ɗum ɗoo ko teddungal men, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Kala ka nanuɗaa karamokoojo anndiraaɗo wonugol e manhaju salafu saalih, hino e muuɗum, tawata himo tabiti, mo woni ko innetee ko alal jaad. Hara naa neɗɗanke yiltindiroowo ma, wano ardoyta non, e to yahaa tawoyaa oo ɗoo. Yahu tawoyaa oo ɗoo, sahaaba ɓen a yi'ayno neɗɗanke gooto no immoo Madiina, yaha haa hewtoyaa no Misra. Fii hadiis gooto Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, maa ɗum yaha Shaamu to, maa ɗum Kuufa to, fii ɗaɓɓoygol ngal ɗoo ganndal hadiis. Si tawii wonii a janngii siira ɓee ɗoo karamokooɓe hadiis, ko honno ɓe wonnoo e ɗaɓɓirde ngal ɗoo ganndal, a sikkataa ko yimɓe. Tawata hannde enen wi'en alhaaliiji ɗin waawataa heƴidude e muuɗum. Hara ko yen wattan yila. Si feƴƴii ɗon, oo ɗoo anniye ko maa o laaɓa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Nokkeeli buy si tawno oo ɗoo anniye o laɓɓinano, harayno sonko alaa. Sonko alaa, mo kala e pilaasi muuɗum wonayno ka haani wonde ɗon. Si tawii woni ella waɗii ton, ɓay neɗɗanke hay gooto alaa timmuɗo, o watte no tambii, o yilto e ko woni e muuɗum kon. Kono si tawii woni goɗɗo ƴettoyi kaydiiri toowundi ari, haray wonaa yo wole hay meere. Seydina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, As-Siddiqul Akbar, oo ɗoo o laatino, hiɓe waɗaynoo mo tambii e hadiisaaji goo ɗi o anndaano ka Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. Wano non kadi, wano ko yowndiri e ronugol, ko ɗum woni pati. Ko wano non kadi Seydina Umar, o anndaano hadiis ko yowondiri e duŋinagol ngol. Ɗii ɗoo piiji fow e ɗii ɗoo e ko wonaa ɗun ɗoo kadi, ɓe waɗayno ɓe tun tambii, ɓe lanndoo woɓɓe goo si ɓe jogii seede, ɓawto ɗun ɓe tabita e muuɗun. Kono hannde enen segindii ɗoo docteur haray alhaali on dey on haani dartude ɗon, on tigi ñirɓino. Ustaas en wattanee yila, on tigi ñirɓino. Inna ko payku. Naa non. Ganndal ngal wonaa non. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki oo ɗoo hadiis, Seydina Umar ɓe humpitano ko yowondiri e duŋinagol ngol. Kono ɓay ɓe tefii haa ɓe lanndike, ɓe arii ka halka ka sahaabaaɓe ɓen wonnoo ɗon, ɓe wi'i, "Menen ko paykun ɓurkun fanɗude e joɗɗaade amen no ko on yetto maa hadiis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam." Sahaabaajo on o immi, o wi'i, "Mi nani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaka ɗun ɗoo," ɓe maaki, "Jooɗo." Ko nii alhaali on woniri, wano karamokooɓe woni en ɓanginirande non ñande o ñande. Ko annii on ko yo laaɓu. Annii on so laaɓii tun, ɓee ɗoo si waɗii ɗoo jooni ella ko raɓɓiɗi o. Tigi tigi on si ɓee ɗoo wi'i yo haray ko nii alhaali on woniri, kono non ɓee ɗoo kadi sahaaba ɓen ko nii alhaali on wonnoo e muuɗun. Seydina Abubakar, o waɗee tambi, o jippito. Seydina Umar waɗee tambi, o jippito. Seydina Usman waɗee tambi, o jippito. Seydina Ali waɗee tambi, o jippito. Townataa bala. Ko nii wonnoo alhaali maɓɓe e salafu saalih. Ko wano nii, si a ndaari Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, nawnaare waɗunde haa o feƴƴini nde sabu muuɗun, masala hiɓe jooɗii ka tummbondiral fii rewtagol hadiis, ɓe ronki anndude masala, ɓe yiltii ka suudu maɓɓe, ka defte maɓɓe, fii ɗaɓɓutugol on masala. Ɓe innaali hiɓe anndi maa ɗun goɗɗun goo. Ɓe yiltii ton, ɓe ɓannunoo tamaro, ɓe ñaami ɗon haa ɗun woni e sabu feƴƴingol maɓɓe non no karamokooɓe ɓen sapporta non ɗen lowe. Si feƴƴii ɗon, ngal ɗoo ganndal toɓɓere ɗimmere nden, toɓɓere himmunde moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ngal ɗoo ganndal, ɓay tun woni en anndii ɓural maggal ka Alqur'aana e ka Sunna, yeru ko sappiɗen kon, ngal ɗoo ganndal ko e juuɗe hombo woni ko ƴettetee? Ngal ɗoo ganndal, ngal tawata ko ganndal Alqur'aana kañum ma e Sunna, tawata ko ɗun ɗoo woni ko jeyaa ɗon tawdoyta Allah subhanahu wa ta'ala, ko e juuɗe hombo woni ko ngal ɗoo ganndal ƴettetee? Ɓay si tawii wonii goɗɗo heɓii ɗoo nawnaare, wonaa dokteer ɓe fow woni ko neɗɗanke on jonnetee. Wonaa compriméje wonɗe o woni ko neɗɗanke on jonnetee. Ndaaru wano ka ɓe yewtay, ɓe inni les médicaments dans le rue ça tue. Yani lekkeele yeeyeteeɗe ka hoore laawol ɗen ɓe inna ɗe waray. Awa ko non kadi lanndeteeɓe jaaboo ka hoore laawol, maa ɗun jooɗiiɓe e télévisionji, maa ɗun ka internet, maa ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, ko wattangol yila. Ngal ɗoo ganndal, Imam Muhammad bun Sirin rahimahullahu ta'ala, wano Imam Muslim eggiri non ka muqaddima sahih makko, o wi'i, "Inna hadha al-ilma dinun, fanzuru amman ta'khudhuna dinakum." O wi'i kanko Imam Muhammad bun Sirin, o neldi ɗun ɗoo denndaangal aduna on fow, wonande on jaɓuɗo, o gollitiri ɗun ɗon. O wi'i honɗun? O wi'i ngal ɗoo ganndal ko diine nii. Ndaaree ko e juuɗe hombo woni ko ƴettoton ngal ɗoo ganndal. Ngal ɗoo ganndal ngal wonɗon e janngude, ndaaree ko e juuɗe hombo woni ko ƴettoton ngal ɗoo. Ɗun ɗoo wonti qaa'ida mo tawata ko qaa'ida salafiyya, mo tawata denndaangal neɗɗanke si mo faalaa ƴettude ganndal, ko ɗoo woni ko alhaaliiji ɗin mahotoo e muuɗun. Yani ndaarugol ko e juuɗe hombo woni ko ƴettata ngal ɗoo ganndal, tefa karamokooɓe moƴƴunooɓe, feƴƴunooɓe ɓen, ko nii wonirnoo alhaali maɓɓe. Naa yanan tun duɗal hino uddita nokkel kaari, inna tigi ti on haray min mi yahay, mi janngoya e junngo kaariijo. Maa ɗun duɗal hino uddita nokkel kaari, mi ƴettay geɗaljo an on, mi naɓa mi naadoya mo ɗon. No gasa ko raafidu shi'i, no gasa ko neɗɗanke mortiiɗo e laawol ngol, wonɗa jogiiɗo afkaarji ko yowondiri e takfir, e siga ɗin ɗon piiji, ikhwani maa ɗun tablighi maa ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, ƴetta huyre maa nden naɓa watta e juuɗe o, inna yo ne'ane. Janngo janngo, tawata o hino jogii ko intee kon fikraaji, faamuuji, luutondirɗe Alqur'aana e Sunna, no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe ɓen faabirno non Alqur'aana. Ngal ɗoo ganndal, Muhammad bun Sirin rahimahullahu ta'ala, o laaɓanii yimɓe ɓen reedu. Arii ka Manaqib li Ibn Wahab, o wi'eteeɗo Khirash, o ari o tawi Imaamu Malik, taalibaajo Imaamu Malik, o ari o tawi ɓe won, o wi'i himo waynaade ɓe, himo faalaa yiltaade ka maɓɓe ton, o wontira ton. O wi'i yo Imaamu Malik rahimahullahu ta'ala wasiyo mo. Imaamu Daarul Hijra. Hino jeyaa e ko o wasiyinoo mo, taalibaajo on, o wi'i, "Mi wasiike ma hulugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɓawto ɗun, mi wasiike ma ƴettugol ganndal ngal e juuɗe jooma maggal." Imaamu Malik mo wi'eten enen telen Afrique de l'Ouest ga, ko ɓaawo maɓɓe woni ko iwtirɗen. Ƴettu ganndal ngal e juuɗe ɓen yimɓe jooma maggal. Hiɗen anndi ko yondiri e gannde adunayankooje ɗen, mo kala hino jogii ton ko hertori, mo kala hino janngi haa qirritanaa, haray ko yen ƴettu ganndal ngal e juuɗe haanaaɓe ƴetteede e juuɗe mun ɗen. Ko yen watta yila. Naa yaa ndaar tun fii waare hino gaa, maa ɗun conci hino raɓɓinɗinaa, maa ɗun hino mbaadi sunna. Jamaatu takfir, ko ɗun woni Khawarijul Mu'asir. Ɓee ɗoo, si tawii woni a wattanaali yila, a ƴettay ganndal e juuɗe ɓee. Iyaa yimɓe sunna wonɓe e manhaju salaf, tawata ko yaa henndo ɓe waɗa ɓe balora ɓe futto e yaasi to. Ko yen wattan yila. Iyaa neɗɗanke hino taari meetelol haa moƴƴi, raɓɓinɗinni ko ɗun wi'etee conci, acciti waare. Saa'i hino mbaadi sunna, kono tawa fikraaji ɗin ko fikra takfir, yaani heeferɗinnugol laamu, wowlugol innde laamu, laamu waɗanaali men ɗun, waɗanaali men ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Tawata ko yi'ugol tun laamu ngun, ko ɓe anndiraa ɗun. Khawaariji woni ko anndiraa ɗun. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Uusiikum bis-sam'i wat-taa'a." Min ko mi yamiri on ko yo on ɗofto laamu ngun. Hay si tawii woni o piyiima, o jattiima, o tooñiima, Nelaaɗo maa sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki muñño. Muñño hannde si tawno hiɓe yeeso maa ɗoo ɓe wi'i yaa muñño, inna tigi Nelaaɗo ɓe muññataako. Yilto ka Sahih Muslim, kitaabu aw baabul imaara, ndaaraa maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jelu arɗi e ngal ɗoo dambugal. Hara ko yen watta yila moƴƴa, annden ko e juuɗe hombo woni ko ƴetteten ngal ɗoo ganndal. Annden usuluuji itiqaadi Ahlus Sunna wal Jamaa. Si tawii woni oo ɗoo neɗɗanke himo tabiti e muuɗum, ko honɗun woni ko fiɓi telen e laamu ngun? Ko honɗun woni ko fiɓi telen sahaaba ɓen? Ko honɗun o fiɓi telen ruttugol yimɓe bidaa ɓen? Ko honno o gollondirta ɓee ɗoo yimɓe lunndiiɓe? Anndaa ɗii ɗoo piiji. Piiji ɗin wonaa nii tun. Piiji ɗin wonaa nii tun. Hannde tesji hino woodi ka waɗetee, ko yondiri alhaali jannayonkooji ɗin. Ammaa ko yondiri e diina kan, kala wowlay ko faalaa, waɗay ko faalaa, haray ko en wattan yila. Si feƴƴii ɗon ƴettugol ngal ɗoo ganndal e juuɗe yimɓe ganndal ngal. Ndaaru, wano ardiri non ka Imaamu Laalakaa'i, ko non kadi Imaamu Ibnu Batta fil Kubra, himo addani en oo ɗoo asar, Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, o wi'i, men laatinoke fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe mun ɓen, si goɗɗo wi'anii men Nelaaɗo maakii huunde kaari, men ƴetta gite amen ɗen, men cikka e makko, men ndaara mo, men heɗitoo fii yo men faamu. Walamma waqa'atil fitna, tuma nde fitina on yawno haa o yani, ko ɗun woni ko faandi e muɗum no karankoɓe ɓen sappori non, ko wargol Seydina Usmaan radiyallahu ta'ala anhu. Ɓawto ɗun dambugal bidiya yimɓe meere ɓen, dambugal ngal udditii. Ɓawto ɗun o wi'i kanko Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, o wi'i, ɓawto ɗun kala yewtuɗo, men heɗitoto ko woni e yewtude kon moƴƴi. Men wattana yila, si tawii hino feppondiri e Alqur'aana kañum ma e Sunna, no mokobaaɓe amen ɓen faamiri non, ko ɗun woni sahaabaaɓe ɓen, men ƴetta. Si tawii woni hino luttondiri, men ƴettay, men tumba, men watta e juuɗe on tigi. Ko ɗi wonɗen haanuɗen gollondirde. Ko nii, yani, gire arane ɗen, ko nii ɓe wonnoo e gollondirde e kaa ɗoo diina. Amma enen wowlete tun, ɓay haray ko ustaaz kaari en, ko doktor kaari en, ko ɓee ɗoo, ɓee ɗoo, ko ɗoo e ɗoo ɓe janngoy, jaɓen. Sa ɗaɓɓitay goonga, sa ɗaɓɓitay goonga, piiji tati hiɗa duwaa pottinde takko maaɗa. Hino jeyaa e muuɗum ko ɓe innata kon ardingol ko innaa kon finaa tawaa. Alqur'aana kañum ma e sunna hino hecci ko innetee kon finaa tawaa few, naa ɗi gore, wowlataaka fii mum. Ɓawto ɗum hino jeyaa e muuɗum, si tawii woni a wowlanaama konngol, e to in, ko innetee kon ndaarugol, si tawii woni hino tabiti ka Alqur'aana kañum ma e ka sunna, jaɓaa ɗum gollitira. Ko tawruɗaa baabiraaɓe e mantasorooɓe, accaa ɗum ɗon to, Alqur'aana kañum ma e sunna, ardinaa ɗum ɗon. Ko ɗum si Imaam Ahmad rahimahullahu ta'ala, kono Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala eggino ka Majmu'ul Fatawa, o wi'i Imaam Ahmad rahimahullahu ta'ala ɓe maaki, wota yewtu konngol, wota yewtu e mas'ala mo tawata yimɓe moƴƴunooɓe, feƴƴunooɓe ɓen artaaki ma e muuɗum. Ko wonaa e yewteede kon, wonaa ka jiifa ɗoo woni ko ittetee, wonaa e jamaa, wonaa e jam'iya, wonaa hay e nokku. Ko wonaa e yewteede kon, ko Alqur'aana kañum ma e sunna, wonaa e peesindireede e muuɗum. Si tawii wonii hawrondiri, ƴettee gollitiree. Si tawii wonii hawrondiraali e muuɗum, accindiranee haqqee, haray ko Alqur'aana e sunna woni ko ardintee yeeso to. Si feƴƴii ɗon, anndugol ko e juuɗe hombo ƴettata ngal ɗoo ganndal. Ɓe wi'i tigi tigi on wano Muhammad bun Sirin eggirani en on kadi, o wi'i, "Wowlanee men ko homɓe woni worɓe mon ɓen. Wowlanee men ko homɓe woni worɓe mon ɓen." Yaani ko e juuɗe hombo woni ko ƴettuɗon ngal ɗoo ganndal? Ko e juuɗe hombo woni ko jannguɗon? Ɓawto ɗum men ndaara, Yimɓe Ahlu Sunna ɓen men ƴetta e juuɗe maɓɓe, yimɓe bidaa ɓen men ruttatoo men jaɓataa. Yimɓe wonɓe e janngoyde e leyɗe Arabu ɓen, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en suuɗindirtaa. Kala neɗɗanke wonɗo e inneede hino yaltude e Lagine ɗoo janngoya yaasi. Siɗu ko ka rawda Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o woni e janngude. Maa ɗun ko ka suudu Kaaba o woni e janngude. Maa ɗun ko honto de o woni e janngude. Ko o woni e yewtude kon e golle makko ɗen, ko ɗun ɗoo ko Alqur'aana kañun ma e sunna woni ko peesindirtee e mu'un. E nder jaamiyaaji aduna Allahu subhanahu wa ta'ala ɗi fof ko majji. Woni ko jaami'a Islamiyya, Jaami'atul Imam, Ummul Qura, ko ɗun woni telen Sudan to, Jaami'a Ifriqiya, maa ɗun Malaisie, denndaangal ka on tigi woni e janngude, ko on tigi woni e yewtude kon yo peesindir Alqur'aana kañun ma e sunna, si tawii woni hino feppondiri e no moƴƴunooɓe feƴƴunooɓe ɓen faamirnoo non, yo gollitire. Yo gollitire ɗun ɗoo mi faalanoo wattude e sookeeje mooɗon, wattanon yila moƴƴi. Ko nii woni ko moƴƴunooɓe feƴƴunooɓe ɓen wonnoo e huɓondirde kaa ɗoo diina. Diina ko ɓe wonnoo ɓe diininori Allah subhanahu wa ta'ala ko laaɓi poy, haa Allah subhanahu wa ta'ala ƴettiti ɓe. Enen kadi ko maa arten, si tawii woni en faala jam, en faala daɗugol, ko maa rewen ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe rewnoo ɗon. Si feƴƴii ɗon, ngal ɗoo ganndal toɓɓere men sakkitore nden, ngal ɗoo ganndal, ɓay ngal ɗoo anndaama ɓural muuɗum, ngal ƴettaama e juuɗe karamokooɓe ɓen, ngal ƴettaama e juuɗe karamokooɓe ɓen, ko ɗun wonɓe e janngoyde yaasi ɓen arta, wota en hersu, wota en aamu lanndagol mo, haray ko e juuɗe on ɓe wonɗon e duɗaade. Ɗun ɗon wona e duwaa ka hersireede. Ɓee to ɓe wi'i, "Sammu lanaa rijaalakum," ka wowlanee men ko on ɓe woni worɓe mon ɓen, ko e juuɗe on mbo ƴettuɗon. Si tawi woni haray ko Seeku Google maa ɗun goɗɗun goo maa ɗun orti woni e duɗaade e muuɗun, ɗun kadi annde. Annde e faame, ko e juuɗe hombo? Anndi si ko e lekkol wonaa e janngeede fof aray ton, ko lekkol wi'a. Ko lekkol wi'a. Karamokooɓe moƴƴunooɓe, feƴƴunooɓe ɓen fof, ndaaru Imaamul Bukhaari rahimahullahu ta'ala, o wi'i ko fanɗi kon fof, ko fanɗi kon fof o wi'i, o hawri e karamokooɓe sunna, yahooɓe ko innetee kon wuluure. Ɓee ɗoo ɓe fof maɓɓe ɓe wi'i, aqi ko liimaanu on hino ɓeydoo, hino ɗuytoo. Yani maanaa yewtere ko mi faalaa yo haqqille maa ɗen piyo e muuɗum, oo ɗoo hawrondiri e ɓee ɗoo karamokooɓe. Imaamu Ahmadu rahimahullahu ta'ala innete ko kaari jooni karamoko ma. Imaamul Bukhaari wi'ete ko kaari, yani sa ndaarde taraajimu ulamaa'ul hadiis, wi'ete ko e junngo oo ɗoo, e oo ɗoo, e oo ɗoo o ƴetti. Ko ɗum en nata Shuyuukhul Bukhaari, Shuyuukhu Muslim, Shuyuukhu Abi Daawud, maa ɗum Tirmidi, maa ɗum Nasaa'i, maa ɗum Ibnu Maaja, maa ɗum ɓee ɗoo e ɓee ɗoo. Enen kadi ko maa wowten ɗii ɗoo piiji. Haray ustaas en accay haqqe, haray ko e juuɗe homɓe woni, onon kadi ko ƴettuɗon e muuɗum. Haray ko non ella alaa e muuɗum. Lanndagol ɗum wonaa hersingol goɗɗo maa ɗum ɗuma non. On say on tigi, say woni hino faalaa laaɓande mofte ɗen reedu. Inna tigi ton haray ko e juuɗe kaari en woni ko men ƴetti. Sanadu on hino yottii. Ɓay si ko ko yondiri e sanadu, ko yondiri e Alqur'aana, ijaazaaji ɗin, mo kala ɗon hino yiɗi yo inne tigi ton haray lan jogii ko innetee kon shahada, diplôme, yottoyɗe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko yondiri e qiraat. Alhamdulillah. Aqida on ko e juuɗe hombo woni ko ƴettuɗaa kadi? Manhaj on ko e juuɗe hombo woni ko ƴettuɗaa an kadi? Ɗii ɗoo piiji fof wota en aamu, wota en hersu. Fii honno? Ko wona ɗen e jonneede kon, ko ɗum ɗoo woni ko salminoyten ka Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗum ɗoo woni ko men ardi e muuɗum. Sa luutondiri Alqur'aana kañum e sunna, haray ko ella moolanaaka. Si feƴƴii ɗon, ngal ɗoo ganndal ngal wonɗen e janngude, musiɓɓe julɓe tedduɓe, gollitiren ngal. Gollitiren ngal. Si tawii woni en anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki hino jeyaa e tatooɓe attoyteeɓe yolleede ka nder yiite, on neɗɗanke jannguɗo gollitiraali ko ko janngi. Ko wona e janngeede kon ko fanɗi woo yo gollitir. Ɓawto ɗum, ngal ɗoo ganndal, etoo tigi tigi on gollitira ngal. Imaam Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala wano ardi non ka Fawaa'id, o sappanii en woo, o wi'i, Allah subhanahu wa ta'ala hino feli woɓɓe ka Alqur'aana sabu honno? Sabu ɓe gollitiraali ganndal ngal. O feli naafiqiiɓe ɓen kañum e Alyahuud. O wi'i honno? O wi'i, "Masalu alladhina hummilu tawra thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara." Misal ɓen yimɓe jannguɓe Tawreeta on, ɓe hunji, ɓe gollitiraali, ɓee ɗoo hino wayi wano mbambabba ronndaamba defte, salii gollitirde. Ɓawto ɗum, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ɓee ɗoo sahaabaaɓe kala ko ɓe jannooɓe, ɓe gollitirayno, ɓe golla. Ɓe inni men mottindiri hakkunde ganndal ngal kañum ma e golle ɗen. Ko nii haanaa mottindireede, golle ɗen kañum ma e ganndal ngal. Ɓawto ɗum diina kan, Diina kan ko yaa ƴettu ka foppu makki. Wonaa yaa ndaaru ko haqqille maa ɗen ɓuri ɲooƴirde e muuɗum kon, gollitiraa ɗum ɗon, accitiraa ɗon ko heddii kon. Jooni en piyane misal, wano ko yowndiri e baabul ibaadaat, dewe ɗen, kala ko marɗaa feere a waɗay e muuɗum. Si arii dambugal ko yowndiri e ta'atu wulaatul umuur, yani ɗoftagol lamɓe ɓen, hara yaltaali e hoore maɓɓe, inna tigi tigi nde haray ɗoo, haray ɗum ɗoo hino metti fii. To mettaali fii, ɗoo metti fii, tawata ko lasli jeyaaɗo min usul itiqaadi ahli sunna wal jamaa. Allah subhanahu wa ta'ala himo wi'i ma, "Ya ayyuhalladhina amanu, ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulul amri minkum." O wi'i, ɗoftee Allah subhanahu wa ta'ala, Nelaaɗo makko on, e joomiraaɓe fiyakuuji mon ɗin, ka diina e ka dawla. Karamokooɓe ɓen, ko nii woni ko ɓe firiri. Karamokooɓe ɓen, ɓe jannga, ɓe faama ɲaawooje ɗen, ɓe yaltina, ɓe jonna laamu ngun, laamu ngun farla e hoore yimɓe ɓen gollitire. Yani diina kan, ko ɗum hino ŋalɗini haa tuma yiɗaa goɗɗo hino ƴetta ko yowndiri e kitaabu salaa, kitaabu zaka, kitaabu sawm, ɗa sima ka suumayee ɗoo, kañum ma e hajj, inna yo darsu, yo bayaana, yo ɗum ɗon no waɗe fewndo ɗoo. Amma si hewtaama kitaabul imaara, ko yowndiri e ɗii ɗoo piiji, maa ɗum yewtugol ko yowndiri e yimɓe lunndiiɓe ɓen Alqur'aana kañum ma e sunna, inna taw memminka, kaka waaliiɗo. Ɗii ɗoo piiji fow ko en watta yila. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd?" Yani on gomɗinay Alqur'aana yoga e makko, acciton ɗon yoga, hay so tawi woni soggande siyaaq ko yowndiri e aayeeje ɗen kon, maa to ñina yiltede ka tafsir fii yaññugol ɗum. Ɓawto ɗum, ƴetten denndaangal alhaaliiji ɗin. Si tawi woni ko gollondirgol e ko yowndiri e ngeygu, inna jamaa on yo nunɗu. Si tawi ko gollondirgol e yimɓe mortiiɓe Alqur'aana kañum ma e sunna, inna mo kala yo jokku ko jokki. Mo kala yo won e ko woni e muuɗum. Yalli Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen ko ɗum ɗoo woni ko ɓe wonnoo e muuɗum. Naa non alhaali on woniri. Yimɓe lunndiiɓe Alqur'aana kañum ma e sunna e manhaju salaf, Allah subhanahu wa ta'ala, sa ndaari Alqur'aana, sa janngi mo, a taway o ɓanngina yimɓe moƴƴuɓe, o ɓanngina yimɓe bonɓe. O wi'i, "Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin." Ko wano nii men woni e fensitude aayeeje, men ndaygina, men jalbinana on, men sappana on fii ta jillondir alhaaliiji ɗin, fii yo anndo ɓen yimɓe wonuɓe e manhaju salaf, laawol peewal ngal, kañum ɓen yimɓe ooñiiɓe. Ɓen yimɓe ooñiiɓe. Allahu subhanahu wa ta'ala, ko ɗum ɗoo woni ko o humpiti en, o wi'i o accirtaani gomɗinɓe ɓen haa o senndindira ko soɓi kon e ko laaɓi kon. Ɗii ɗoo piiji ko maa faamen ɗum ɗoo. Alqur'aana on nden hiɗen jannga mo, naa yo aayeeje ɗa tawata ɗee ɗoo hino wela en, maa ɗum hiɗen yiɗi, gollitiren ɗee ɗoo hedditiiɗen ɗumannoɗen. Haray ko en watta yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wattanen yila, ko ɗum ɗoo mi faalanno wattude e sokkeeje mon, haray karamokooɓe hino gaa. Ko mo ma hewta e martaba ko ɗum woni janngugol, woni e yewtude ɗoo. Min ko mi ari ko en salmondir, naa wondema ko goɗɗum goo waɗugol yewtere maa ɗum goɗɗum goo. Kono ɓay haray en maakodi en waɗir wano nii, haray ko ɗum ɗoo woni ko mi faalno wattude e sookeeje mooɗon. Haray en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo hawrindin e sawab. Kala ko yewtaa ɗoo o tawi hino feppondiri Alqur'aana kañum ma e sunna, no moƴƴunoo ɓe feƴƴunoo ɓen faamirnoo non, naa ennugol ɗum ɗoo haray ko to iwri maa ɗum to e to, ko maandaare. Si no feppondiri Alqur'aana kañum ma e sunna yo jaɓe. Si tawii woni hino luutondiri Alqur'aana e sunna, no moƴƴunoo ɓen faamirnoo non. Ko ɗum, si innaama moƴƴunooɓe feƴƴunooɓe ɓen no, hino jeyaa e maɓɓe sahaaba ɓen. Yalli no firirta Alqur'aana non, ko non Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wonno e firirde. Ko non woni ko ɓee ɗoo e ɓee ɗoo sahaabaaɓe faamiri. Si tawii wonaa non, neɗɗanke on yo wattan yila. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad